Birta kalang rapet aratu ana pansim aprangsinil hinpen kardom apachreilo kardom non birta kat hanpon jibang nili jitramsa non birta thepi langponi sinang West Karbi Anglong All Labor Unions atumpen International Labor Day talon mesen pen pachun pon Singki tower crop thom ka chitok along MSJS Teron Enterprise Club Kimikang Pupon Amri Soseng Chinton Block angkang along self-help group ni Marley atum pan Siki ki pipon Hamren gal hiskul along pen science stream ki pidun angton pen sarlang undun lab Karbi Langpi Hydroelectric Project Development Committee Middle Two State Committee atum pen prengke mai kang nipon Non birtang ton pen puthot langponik sinak Aru ni phai siar ni pirthadang pialong pen semi International Labor Day talon duna son taktaksi West Karbi Anglong rongkhang MSC consensi ke parapon langhan along semi West Karbi Anglong All Laborers Unions atumpen International Labor Day talon dun West Karbi Anglong All Laborers Unions atumpen kedamtang surhinia inkoresi aning kanpensi International Labor Day na talon bawang bom si pinian bagi ingding phoan nang chokdang lo Ata Professor Kep Aporpen West Karbi Anglong All Laborers Unions alama semi ingthur ponsi mai semi pangcheng ponlo Labang so mailong pen semi koson pen si Karbi Anglong long Labor Unions atum pen ke pangtang pon tujima lapen ke Labor Unions atum ke claim kedam nang chia puthak semi than chimbum pon Jai mekalong alu himan pen West Karbi Anglong All Laborers Unions amaipu mandap kramsa konchun bang phi dipanjali amsi duna maipu Bronson crew District Committee amaipu Birbol terang lapen bang parisi sose atum chetong dun mesil bang so jai mek mesen pen pachun pon board hoben great son timung Karbi long riberta Kardom nasi ni tum piniladak nijang Karbing long pen si labangso International Labor Day bang ni tum kedeng don padolo nasi ni tum la kithik pon ke district thom apartment lo West Karbing long la pen MCL la pen ke East Karbing long lalo nasi ni tum labor dom ke kadori ajok lo mak lalo nasi ni tum bang ke la West Karbing long labor union pen etum la methang adat kacerai kom ponje phansi tum pini chinki chethan podopon lo lasi tum koson sige meji ma phansi ni tum chepare ponlong lo lasi isi pini ge ni tum la labor day labor tum ke jok ke longar ni lo lasi ni tum kemia sanan ke tum chepeng khat ponlong lo chetong penang armu ni tum chetong ponlong lo lasi eli tum non ke bangji ningkan la penon ke bangji pen an bangke ni tum la or labor union tum bangke etum mesen asai sideng pon po lathei ni tum lada industry company lahai along ta etum penan asai deng pon ponon ke bangji pen bangke lasi ni tum ke dam tangan ningkan bangke etum la officially lahai cara mane chedam nang ko masi asap so ni tum tikuk dokok lo lasi ni tum penang laso ningkan bang pote pachet thang ta pan ulong le dalo lasi ni tum non ke la West Karbing long or labor union ban bangke chok lim lo lasi ilitum lebar tumhan kapasung sida jiphan lebar tumhan koson sing tum acherai thekji ma bangke nitum la lebar class itame dampo ate lebar ek apen nitum ke claim ponje phan misri tum ladak kachongda tum topik la sela so misri tum han tum kapa jok poni phan misri tum dai tu ka chini je bangke nitum ladak kenang sot lo lasi nilitum penang misri tum bangke nitum la labor union tum han nga chini ne tum tadu la pen labor union tum han na chingwai na chingki abe sikeong lasi ke bangji harni bangke permission bang ne tum han nang po la pen hala hemki ke ma misri hemki ke ma malika tum sitame nilitum han kaching ki bang aveda titi lasi kondar ne adim pensi alang litum bangke labor wan po la pen misri ke wan lason do lasi nilitum sitame kecepa keng poni ni tum lebar tum tadu ulang lasi ni tum kenang adim bang pufan ni tum misri bang kachithik du ulang lang lapen lebar membership bang ini tum du ulang lang lasi ni tum daitu kipia tengsi misri tum claim unji lapen lebar tum sita me claim unji sita menon ke dam tang apor bangke nili tum la lebar union tum kang tang ti ajoini si litum bahira mate angtan pen misri bangaret lo lapen angtan ban si lebar bangaret lo asila so lebar ladak amhang ke thek tum local along local ke do bari matum ka kam machlong nahi phan kam ke long nahi phan misri tum sitame kaita kam ke long verji phan bangke lebar union tum han kaching wai kaching ki yong si abe purote
alang litum kam ke long leje banga tiku rokok po lasi le West Kirby Anglong Rainbow Home Auditorum Hololongs SGB ni Marley atumpen si koson pen si e pranking kam ka Jordan pen usumara tumpen chenglok hemtun isi phan ke chelang pon thekji ma pulabang so puthak sami District Administrative lapen ke block officer atumpen siki ki pipon non malom jasemer pet ilitumalong ri along pen sibi ason ka hendu atomon nang jabom tanglo Pinpur da melo child marriage pen danglok raki hormu ke chu aphai sibi nang bad bom tanglo usumara tumpan visin incrim ki pidunt nangji Lahaya puthak pen chenglok DCSP Dr. Lapkar Birichu lapen department officers atum pen arsik jitsi ni marle tum phan thanpari ponlo angso malong West Kirby Anglong DC Sangrama Pani Sharma SP Inderil Borwa Kirby Richu Longsing Ronghang atum pen danglok officers atumta chitong dun pen silabang so jai mek mesen pen pachun pon hamren pen raikom bi Kirby Long Rei Birta প্ৰধানকৈ তিনিটা বিষয়বস্তুৰ ওপৰত আজি পৰ্যালোচনা কৰিবলৈ আহিছিলোঁ নীতি আয়োগৰ অধীনত আমাৰ যিকেইটা সম্পূৰ্ণতা অভিযান আছে সম্পূৰ্ণতা অভিযানৰ বিষয়ে আজি আমি ইয়াতে আমাৰ তিনিটা ব্লক আছে আমৰি চিনথং আৰু চচেং সেইকেইটা ব্লকৰ আমি পৰ্যালোচনা কৰিলোঁ আৰু বিভিন্ন যিবিলাক বিভাগ আছে বিভাগবিলাকে এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ কি কৰিবলগীয়া আছে বিভাগবিলাকো আজি ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে ইতিমধ্যে আমি আমৰি আৰু চচেঙৰ পৰা বিগত দুটা বৰ্ষত এই বছৰত আমি 1 কোটি টকা পালোঁ চচেঙত আৰু তাৰ আগৰবাৰ আমৰিত আমি 1.5 কোটি টকা পাইছিলোঁ নীতি আয়োগৰ পৰা এই সম্পূৰ্ণতা অভিযানটো সফলভাৱে সম্পূৰ্ণ কৰিব পৰাৰ কাৰণে আৰু এতিয়া চিনথঙত আমি কেনেকৈ কৰিব পাৰিম তাৰ বিষয়ে আজি সবিশেষ আলোচনা হৈছে লগতে আমি এনকোৰ্ট বুলি যিখন নাৰ্কটিক্স কোঅৰ্ডিনেশ্যন কমিটি যিখন মিটিং আজি আমি ইয়াতে কৰিলোঁ SP মহোদয়ৰ লগত আমাৰ জিলাখনত ড্ৰাগছৰ মানে যিটো এটা ভয়াৱহ পৰিৱেশ এটা আছে সেইটো আমি কেনেকৈ সমূহীয়া এটা পাৰ্টিচিপেশ্যনৰ জৰিয়তে সহযোগিতাৰ জৰিয়তে আমি কেনেকৈ আগবাঢ়িম তাৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা হ'ল আৰু সকলোকে লগত লৈ পেলাই আমি এটা সজাগতা অভিযানৰ আজি চিন্তা চৰ্চা কৰি আচলতে এই এনকোৰ্টটো আমি ইয়াত লগতে কৰিছিলোঁ ইয়াৰ লগতে ডিষ্ট্ৰিক্ট চাইল্ড প্ৰটেকশ্যন যি আমাৰ অফিচ আছে তেওঁলোকৰ লগত আমি কথা পাতি তেওঁলোকো আজি প্ৰেজেণ্টেশ্যন আগবঢ়ালে আমি কেনেকৈ কৰিম তাতে চাইল্ড মেৰেজ যিটো আমাৰ এটা ডাঙৰ সমস্যা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত এটা তেনেকুৱা এটা সমস্যা আছে লগতে চাইল্ড লেবাৰ এই দুটা বিষয় আমি বিশদভাৱে আলোচনা কৰিলোঁ আৰু সকলোকে এই বিষয়ত আমি সচেতন হ'বৰ কাৰণে আচলতে এই পৰ্যালোচনা সভাখন কৰা হৈছিল Aruni phai isiani nizang Kirby Anglong lakhai hini amri MSC consensi ke parlapon bersing ki tawar krok thom ka chitokalong inut Kirby athari jini sont teron pu abang beha beparan kengkam che Jordan pensi MSJS teron enterprise pu hardware akulot semi ingpu ponlo labang so khlat kimi kang pu pon along monduli asar Dilip Singh hanse pensi tong dun pensi Arnam Ardom pi pon sila bang so khlat kimi semi ingpu ponlo labang ke amri la pensin thong ara tum phan hemri ke chikima tum phan hormu hotar ka chunam ji aphan isibirta kimi nalitum aniwang masi nilini lapen ka girod si nalitum hormu hotar semi nam tam nang kokri tilu bon semi nalitum non bangki nangli hem atung her pensi hem hormu hotar ke skim si aphan cement rod pencheng lok semi ladak nalitum longpon lapu bus alang li hin pen pa chini pon amri pen hembari bongrum Kirby Long Rei Birta Nizang Kirby Long District MP angkang along pen kathang klong government school liputang ti Hamren Girls School hanlo ladak pen peneng science stream ka Charlie atum pen sabi bangner kep atum ansami angton pen Urunadoi Senior Secondary School hojai along pen si tokdun si chpon dun lablo lamen ke bang photum bang ke letters semi chpalong dun lo lapen ladak pen than bang atum pen chenglok SMC President Jonas Singh Ingti lapen ke local Mongol Singh Timung atum Kechipaduk ajoine loposi Principal Dhanram Sharma pen sabi pa chini pon Pinpur dami science stream ka Charlie amubar atum phat aphai labangki NR pick lapen ilitum along rialong bonstami upai ke mia jok pen si peneng surini engko rapho asengkan abangki nizang Kirby Anglong pen sabi science streams aphai ki undun abangki bang plikep angbong pen sabi angton pen ma sabi undun thailu West Kirby Anglong aphan isi nong me ke wan pilu lapen ke thanbang lapen ke chipaduk ajoine buta alang litum pen pachini pontu hamren pen raikom be Kirby Long Rei Birta ke long do bang plita letter long lo subject hini lo adu inu da bang ke subject thom along si long pon lo amen Pirti teron pipu first division 74% letter ke long ke English
English Olti pen biology along la sontosi Roslyn Hansepi first division English pen English Olti Rupjili Hansepi alang ta first division English pen English Olti Ruptalin Teronpi English aru English Olti along letter la sontosi la tumbang kli bangai letter long lo first division lo aru bahini bangki tumbangke second division itu বিশেষকে পুদাম পুলন্তে চুরুবেগ নাই বাংকে itu madak local EM Mongol Sing Timu ake hai aru SMDC president Joy Sing Ingti kan danglog gote SMDC member dag ronga rat atum kadu be cerap bomlo aru actively kacera bapor itung than bang atum ta kabor I biglo aru itu unan dak hidup ke boy somar tumpan dak masih sains secondian ke pepajia phan itu ta bori pen non an bang ke bori pon momlo aru afang ta bori la athepi itu kado da chini da hamre na sonsona dimalong ke science institute ke lan la human belo aru tangka poisa ka ave joine hidup ke boy somar tum sita merit do along kaprek damune apot itu teacher atung kado weche lang petpen un an bori momlo aro lasoka boria logor itu ma local EM sar Mongol Sing Timu official akam phan alangli un an cerap piglo lasi alangli phan choro ponpeke un edelo pinia son arni bangke alangli phan choro beglo la sonthasi gute SMDC member president sar pendanglok kado phanta nining aklong pen choro ik parlo aru itung ke than bang atum ta kaboria pot alang itu manda choro ik parlo Nemen Sri Dodhiram Sharma principal in charge Chinthong MSc Consensi ke palapon Morientu langtuk apam Lumar chi pen chenglok rong phora tumpen APD cells atuma phant Karbilang pi aroi along akimia dem ke teng chi pu pensi kedam teng arni apor hut pen sebi dem ke teng long le long ki dun beka tuma phan sebi APD cell atum pen land compensations ap pipon lo bonta hadak long le ki dun beka tum bangki ke long nang ji teng pen chelong le dat lo ang tan pen ke wang aphai ki ong muna ka jok pen si hadak long le ken hok dun beka tum bangki ki sung do kok lo la so jok pen alang li tum mesmi arona teng pen long li andam chelong bek nang ji pu pen si Karbilang pi hydroelectric project Development Committee Middle 2 State Semi Committee Semi Sengpon lo labang so committee amai pu long ki be laban kon chun bang sar im thbe tum phansi apu pek pon lo laban arona teng pen alang li tum semi nang ti song bom wang bom lo laban alang li tum pen semi Chinthong MSc Deputy Speaker Avijit Kru laban ki so cheng MSc het singrong phara tum semi chu hang lo bon sab alang li tum semi chitong dun de lo lapan alang li tum pen semi Karbilang Thomas Council CM Dr. Tram Rong Hang phan semi Pinpur al semi pidam elo lapuson thak thak si West Karbilang DC ari deng phan semi Pinpur al semi pidam elo anda pini ani anda thangna dang thek semi thek long le lo lasin non banki no compensations no dem mati long le nam chilong le pudang ti dem teng long le busi alang li tum pen sodak pen pa chini pon amri pen hemari bongrum Karbilang ri berta Development Committee middle 2 stage atum nang litum bhana chang teng pen apora teng pen nang litum na pale dun pot nang litum phan choro pajir lo nilitum pini ladak press meet phongni apor ke hang thu nangkok alama mang ke lalo ke dam tang nilitum December chiklo nilitum press meet ke do pen halaso nilitum ka chingwai pen MEC banghini lapu socheng pen pu Chinthong MEC bahini phan ka chohang lang wedet pen litum press meet ke do pen ala so ni litum kam abang bon pon check pu ka chingwai pen ni litum ala so ke a date ke fix ape ni litum claim pon unedet lo ipot lo pulote ni litum chingwai thu pen officially alo pipen chunji mene pu pen ni litum MEC aphan wang wedet pen apida nitum Karbiang Autonomous Council ACM aphanda nilitum alo pidam thulo kachuning re alo pilo lapen nilitum department aphanda APGCL dak nilitum Lengri lapen nilitum headquarters sitame CGM through nilitum pila pen sitame
non pu an se tami thanga reply ta ave la pen nilitum power minister pen chief minister aphan se tami nilitum through deputy commissioner hamren Veskar Bianglong a through pen nilitum lo pilo se tami nilitum man thang response ave la so posin nilitum pini nang litum han press meet nang kok lo Francis ke choro parlo la media bitu tu pan tu ke rete bana tu ay ta non pen tu kado la rongpho dan fe te ya rongpho ara pen ke la so local committee tu tu la smith mate tu ling batha tu ka batha la ay thana war sai pot na tu pan ka churu pilo alam ke rasol lo je tum ke pu bang ke la rongpho arat dag affected area lo la rongpho ke la council pen official tu ke chingwai ke kroi ke rasol lo te 2016 an kan botalis along aben ke do kala vidifisi abang la botalis along amen besame apia pu abang ke botalis along amen ke do la te botre rongpho itu area adung area police on along la tomasi compensation bang ke long choji la masih pichoji pu ke kroi tang alam do tenora bang ke tum thelong lo la bang so itu compensation ki pi apa ke soal list la bang ke la ke kroi teng pen practice ke thela so lo da bang ke kado we to tell ke harin ra songkara pho a beneficial list lo ala bang song mo ban ke bang pharo se bang ner kep ke la rong pho angkang amlit kalipin lo angtal muliang selo la sila son pro te la banque la itu judicial pen council ke te kro itu alam ke la ke isui lo apote ke lo la la son ke ane son la banque la son lo ala compensation ke pi amata ke chok ke le the pik ye son banque hala ka prek angtal mi to ke pi la le son banque la ke pi anta da genuine a beneficiary ke long vek nang ye tum atuma bangke atangka kelong kompik pik ke phan phokep sose atangka bangsi hala angtan na bidibisi tu dagarong lagang kang kalipin arat atumsi laso tangka kelong dagong si made bangke dag local jinun bidibisi bangke lagni long ponte la angtan bangke lagni ko lag thongke lag le pola so si kelong sila bangke ne tu mathalo la ke dag la affected area ana tu phan la gino na bidipis tu phan la ke pilho kelang rem ka musoi kelang rop aso se ke tin lo sila so bangkel tum ke tiak bone daji tiak the daji so posil tum ka demand ke tum ka hang la lo je la ke chok che asot al bangke ang tum ke chok sunangi kileles an ke pele sunangi pekeng sunangi po dag gino na bidipis tum hakpet along le kada mate pen ko alma tangka along ni la so teng long po pen ke long le la tum phan tangka ke pi be kom som ji pemasi along le pe klang ta pe kom pik atu phan ma ke nane ke kotha hini ta ho mane kotha thom tho mane kirisi ta ho kamela sem lo halak ang tan atum san Pini abir takik an sikyang ton paninglo si tumi thangmi kardom